รทัศน์นิวส์วันขอเชิญท่านผู้สนใจรับชมการถ่ายทอดสดการสัมมนาในหัวข้อทรัมป์อำนาจรัฐซ้อนรัฐความท้าทายด้านเก็บข้อมูลข่าวกรองในงานท่านจะได้พบกับโรเบิร์ตเดวิสตีรีประธานเจ้าหน้าที่เครือข่ายข่าวกรองโลกโสพลองค์การและกสิทธิพิรมถ่ายทอดสดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะคะเสวนาในหัวข้อทรัมป์อำนาจรัฐซ้อนรัฐความท้าทายด้านเก็บข้อมูลและข่าวกรองนะคะซึ่งในงานวันนี้ก็จัดขึ้นโดยความร่วมมือจากหน่วยงานหลักๆนั่นก็คือทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็รวมไปถึง Thai Association for International Understanding ค่ะซึ่งณวันนี้นะคะดิฉันนงวดีถนิมมานและคุณอลิสาสิทธิวงศ์นะคะก็จะรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะแล้วก็เราก็จะเป็นผู้แปลด้วยเพราะว่าในวงเสวนาในวันนี้ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะ2เซกชันที่จะมีการพูดคุยกันในเสวนาวันนี้เริ่มต้นจะเป็นการพูด welcoming note หรือว่าการกล่าวต้อนรับแล้วก็แนะนำผู้เข้าร่วมเสวนานะคะซึ่งณขณะนี้ในวงเสวนาซึ่งจัดที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นก็เริ่มต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสปีกเกอร์ท่านแรกซึ่งณขณะนี้กำลังพูดอยู่ก็คือศาสตราจารย์พิเศษดร.กระแสชนะวงศ์ค่ะซึ่งท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศด้วยและท่านก็ถือว่าเป็นตัวแทนมาจากทาง Thai Association for International Understanding นะคะซึ่งณขณะนี้เราขออนุญาตโยนไปนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะนิติศาสตร์กันเลยค่ะDangerous means I don't know what is going on by the performance of CIA. Today, our friend Dr. Robert David Steele is going to tell us something about his experience about CIA. That is also I'm happy to welcome the lecturer.I believe also that he will make us feel clear understanding of Thailand, of the world, and especially understanding of ourselves, and can move us from good to be great. Ladies and gentlemen, I'm very happy to join you all to welcome Dr.Robert David Steele by giving him a big applause. Thank you. Thank you very much, as a former minister to the office of the Prime Minister. For the next welcoming words, I would like to ask Professor Dr. Pwanchai Matanga Sompan.The member of the University Council of Ransit University to deliver his welcoming words. Okay. Okay. Then, okay. Thank you, Ajahn. Okay. Ajahn Pwanchai is not with us, so he will be represented by Ajahn Sompong.The Dean of the Institute of Diplomacy and International Studies, and he will deliver the welcome words on behalf of Ajahn Pwanchai. Please join me in welcoming Ajahn. Good afternoon. I just would like to join Dr. Kaseh Chanawong to welcome Robert David Steele, former CIA and initiator of the Council of Editing, which is very new, as Dr. Kaseh said. Donald Trump is also new. Deep State is also new. Even though in international relations world, we have actually dealt with the Deep State for some time, but without knowing that what is all about the Deep State, I'm sure
Temasek University. I just would like to welcome Mr. Steele and distinguished guest and speaker today. I hope that you will enjoy and that you learn, you benefit a lot from the visit of Mr. Steele. Thank you very much. Thank you, Dean Sompong, and for the final welcome remarks, I would like to invite Assistant Professor Dr. Kitisa Pukati from the Faculty of Law of Thammasat University to deliver his welcome words. Please join me in welcoming. Professor Kassan Chanabou, Professor Ponchai, Professor Sompong, ladies and gentlemen, on behalf of the Faculty of Law, Thammasat University, it is my pleasure to welcome you to today's seminar, Trump, the Deep State, and the Challenge, Open Source Everything, jointly organized by the Thai Association for International Understanding at Ransit University and our faculty. First of all, let me thank you for our co-host, the Thai Association for International Understanding at Ransit University, for initiating this event and a very nice cooperation. In particular, I would like to thank Ajahn Ramon Nakontap, who was instrumental in bringing our main person today, Robert David Steele, to Bangkok, and in making this event possible. I am very pleased that our faculty is providing the platform for such a highly interesting event as we have this afternoon, and in which we will be presented most interesting and valuable perspective on the U.S. political system by one of its most vocal critics, Robert David Steele. Robert David Steele is this year's Nobel nominee for Nobel Prize. He has courage to talk on the most controversial issues. Certainly, the information and insights which Robert Steele will present in a minute will not be shared by everyone here, but it is academic freedom to listen to each other. Also, and in particular, when we disagree. In this regard, I am certain that Robert Steele's talk will provoke and stimulate us all to reflect deeper on challenges and conditions of democratic, open and transparent politics and polities. In particular, when it comes to open source intelligence, one of Robert Steele's dearest concerns, as information and openness are central elements of good governance, which is lacking in too many countries across the globe, including Thailand. In this regard, I very cordially thank Robert Steele for coming to Thammasat Faculty of Law and being our keynote speaker this afternoon. I would like also to thank our discussants, Excellencies Kasipiro and Excellency Sompong. Also, Mr. Sohon Ongka, Mr. Kiechai Pongpanit, and of course, Ajahn Ratanapon Hamakoson, who sacrificing their time to be with us. I very much look forward to our comments and remarks in the discussion session. Thank you to you all. And I look forward to experiencing with you in insightful and inspiring talk of David Steele and also
interesting discussion following at the moment. Thank you. Thank you very much, Thank you, Zach, for welcome words. And next, I would like to invite Robert David Steele to present this keynote on the topic from the deep state and the challenge of open source. Everything before I give him the floor and the word, please allow me to introduce him briefly, really briefly, otherwise we would not have enough time for it. สตีลซึ่งก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่เครือข่ายข่าวกรองโลกนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ได้รับการเสนอชื่อให้รับรางวัลโนเบลไพรส์ด้วยนะคะซึ่งสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่คืองานที่เขาทำตลอดต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็อ่อนไหวมากที่สุดเลยทีเดียวใช่แล้วค่ะสำหรับนายโรเบิร์ตเดวิดสตีลีนะคะก็ถือว่าเป็นนักเคลื่อนไหวชาวอเมริกันท่านหนึ่งค่ะซึ่งอดีตเนี่ยเคยเป็น CIA ด้วยนี่ส่วนสำคัญเนี่ยค่ะในประเด็นสำคัญที่นายโรเบิร์ตเดวิดสตีลีเห็นว่าสำคัญที่สุดคือในด้านของ Open Source Intelligence นั่นเองค่ะซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาจากสาธารณะหรือว่าแหล่งที่เรียกว่า Open หรือว่าเปิดเผยนั่นเองเพื่อที่สามารถที่จะได้รับข้อมูลอย่างยุติธรรมนั่นเองค่ะเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะคะซึ่งก็อาจารย์กิติศักดิ์ก็บอกว่าในโลกนี้เนี่ยเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลและข้อเท็จจริงเนี่ยถือว่าเป็นปัญหามากนะคะหลายๆข้อมูลไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างโปร่งใสนั่นเองนะคะซึ่งนอกจากนายโรเบิร์ตเดวิดสตีลีที่จะเป็นผู้พูดหลักในงานเสวนาวันนี้แล้วนะคะก็ยังจะมีวิทยากรท่านอื่นๆที่ร่วมเสวนาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านกสิทธิ์พิรมนะคะแล้วก็รวมไปถึงคุณโสพลองค์การแล้วก็ตลอดจนอาจารย์รัตนาพรชัยมงคลด้วยค่ะค่ะก็คาดหวังว่าทุกท่านที่อยู่ในงานเสวนาในครั้งนี้นะคะก็จะได้รับข้อมูลที่ดีได้รู้เรื่องมุมมองต่างๆจากสหรัฐในด้านของการเมืองด้วยค่ะและณตอนนี้นะคะเราจะโยนกลับไปนะคะดูเนื้อหารายละเอียดต่างๆที่ทางคุณสตีลีนั้นได้เตรียมมาที่จะนำเสนอให้กับพวกเราค่ะเชิญค่ะIt might be good enough to be at the Cannes Film Festival. And so it was Steven Seagal and me and Sasha Stone from Humanitat. And I posted a notice on the internet that said, I'll be in Bangkok. And out of the deep south of Thailand came a voice saying, well, as long as you're here. And they introduced me to this gentleman, Professor Dr. Thakvam Tha, who utilized his extraordinary friendship and all the years of perspective that he has developed with people to organize a very full schedule. If you want to see an American sweat, just turn them over to him. I am so honored by the occasions that I've had on the Saturday the 6th and also today. I just came from the National Intelligence Agency and in a lunch with them, their most important question was, who killed Marilyn Monroe? So I was able to answer that. I'm going to talk for just 10 minutes on each of 4 topics: the deep state, Trump and the political landscape of the United States, information pathologies, and I'll then conclude with open source everything engineering, which is the path to peace and prosperity. I will mention one book, the Open Source Everything Manifesto, Transparency, Truth, and Trust. It's available on Amazon. It's the only book I don't own in English, but I own the translation rights, and I have given it to several people here in Thailand. I'll give it to anybody else. If anyone wanted to translate it or anything else that I have written, please just go ahead and do so. This is official permission. Send no money. I just want a link once it's translated. So let me start. Before I explain Donald Trump, who's now part of the deep state, before I explain Donald Trump, let me just talk about the deep state. Too many people, although Peter Dale Scott deserves a lot of credit for writing the original book on the deep state, too many people think the deep state is just unelected officials who then carry on and do their own thing. The deep state actually begins with the Rothschild family and the Vatican. They own the world. You and I are slaves of the Rothschild family. They then control the city of London and Wall Street.
They actually hand-pick the leaders of all of the banks. And Catherine Austin Fitts is one of my colleagues, and she's really done some tremendous YouTubes recently on some of this Rothschild control of everything. Now, the banks then serve as the national agents, particularly the central banks, but the banks generally, they serve as the national agents for controlling what is generally a two-party tyranny. In the United States, for example, the Democratic Party controls 17% of the voters, the Republican Party controls 13% of the voters, and everybody else is shut out. I had to run for president in 2012 as one of the accepted candidates for the Reform Party to discover that there are 8 accredited political parties in the United States of America. The others are Constitution, Green, Libertarian, Natural Law, Reform, and Socialist. The Socialist Party has about 1,000 members plus Bernie Sanders. All of these parties are shut out of the process. They're not allowed to advance people toward election. Their voters are marginalized. But even worse, 47% of the U.S. public doesn't vote. This is a very deliberate voter suppression campaign by the two-party tyranny. It's pushing people out. The deep state goes from these two parties, which basically legalize high crimes. The stuff that you and I would do and go to jail for is legal when governments and banks do it. And that's part of the problem that we're all facing. The secret intelligence agencies, and here I speak only of the United States, you can draw your own conclusions about other countries. The secret intelligence agencies have become the secret police, the Stasi, that enforces the banks and everything else that they want to do. And they also control the media narrative. They repress the actual truth. And that leads to this round robin in which you have a very ignorant public that is being abused and a deep state that is actually keeping the public busy with entertainment, with food, with, what's that idiot thing in the United States, worldwide wrestling or whatever. I mean, if you want to judge a country, look at its TV shows. All right, the United States has hit bottom. So that's the deep state. And the fact of the matter is that no government policy in the United States of America is ever going to be based on evidence as long as the deep state exists. Okay? And I have to say to you, the Clinton Foundation is part of the deep state. And they have been a huge part of essentially looting the United States of America. Now, let me move to Donald Trump. By the way, when I reference something I've written, it's free online. So, for example, I've written Donald Trump, accidental president under Sage. And I've also written a Kindle short called Soft Coup. Donald Trump was elected by accident because the Republican Party rules were manipulated to get Jeb Bush into the presidency. And they screwed it up because Trump won on Twitter. He was the first Twitter president. And I think the president in 2020 will be elected through YouTube. Okay? So Trump beat all these guys. Now, it's very interesting. If you look at the campaign, every time Trump got ahead of Hillary Clinton, he did something so insane. You have to ask yourself, is this guy trying to lose the election? So I got together with several of my top retired intelligence professional colleagues, and we applied what we call in intelligence the hidden planet theory of analysis, which is you ask yourself, if we can't explain this, what could explain this? And we came to the conclusion that Lynn Rothschild had offered Donald Trump $20 billion to throw the election. Now, there's some history here. Sidney Blumenthal, Hillary Clinton's advisor, was in the room when Warren Christopher brought the bribe offer to Al Gore to not fight the theft of the election in Florida.
And the words as they were relayed to me were, he said, Warren Christopher said to Al Gore, he said, Al, if you fight this, you'll never get a corporate speaking fee in your life. But if you accept this as being within the bounds of reasonable dishonesty, you will be worth $100 million within 10 years. And so it came to pass. Al Gore is worth over $100 million. So I think Blumenthal gave Hillary Clinton that message, the message being that even the other presidential candidate can be bought. And she then took that message to Lynn Rothschild, Lady Lynn Rothschild, who, by the way, is a babe from New Jersey. She just married well in the UK. And I think Lady Lynn Rothschild, I'm speculating here, of course. I have no direct knowledge. But for me, the hidden planet in this election is Lady Lynn Rothschild and the Rothschild family. So Donald Trump, I think, tried to lose the election. I mean, among other things, he was smart. Moving to the White House is like moving from a 5-star hotel to a 2-star hotel. Okay, his wife's not there. Imagine Donald Trump wandering around the White House at night in his bathrobe. He doesn't drink. He's wandering around the White House in his bathrobe, looking for cockroaches and thinking about who to call next. This is not a great life for a minor billionaire. So how was Trump elected? First off, he won the primaries against the Republicans with Twitter and with his media exposure and so forth. His wife, Melania, passed the smell test with the American voter. An elegant woman, particularly when compared to Hillary Clinton. Okay? Now he's in the general, and Hillary Clinton is quite certain she's going to win. What I should have mentioned this beforehand, Hillary Clinton stole 13 primary states from Bernie Sanders using electronic voting fraud. The American electronic voting machines were designed for fraud. Okay, Diebold was designed to implement something called fractional voting, which basically allows you to decide who wins before the election is ever started. A fraction, but it's a very contrived game. She stole 13 primaries from Bernie Sanders, and she was quite confident that she could steal those same 13 states from Donald Trump. At the very end, white hat hackers came in and stopped that. So she didn't have that advantage. Also, of course, you're all familiar with the Democratic National Committee leaks. Hacking is not leaking. Everybody's been cyber snooping. But the leaks were not from the Russians. I was very happy to challenge John Brennan, who I believe to be a Saudi influence, who is de facto state of treason to the United States of America, and should be investigated, indicted, convicted, and sent to jail. I find that the DNC leaks were a combination of a DNC insider who handed papers to Ambassador Craig Murray and NSA officials who were furious with how Hillary Clinton was treating classified information. And then you had the Podesta emails. This was not Russian. This was a Romanian taxi driver, Gusifer, who got Podesta to do something really stupid. He got an email message saying, your password's been compromised, click here. And he clicked. So he got a Romanian page looking like Google, and once he changed the password, they then went in and changed the password for real on Google, and so the rest is history. And finally, we had the New York Police Department releasing information from Anthony Weiner's laptop. Anthony Weiner is, of course, the idiot congressman who sends out pictures of his less than attractive body to women he doesn't know. He's married to Huma Abedi, whom I believe to be a Saudi Arabian agent who was introduced to Hillary Clinton as a young girl. Hillary Clinton fell in love with her, and she never left Hillary Clinton's side from that moment forward. And Huma Abedi had backed up her phones on Anthony Weiner's laptop. And there was evidence there that Hillary Clinton was providing classified information to IP addresses in Saudi Arabia and Qatar. This is treason. And there was evidence there of pay-to-play. She sold Libya to the French. She sold Syria and Yemen to the Saudis. And she sold American uranium to the Russians, which the deep state media very conveniently said nothing about. Okay. All of that in combination
led to the accidental election of Donald Trump. The bookmakers, the odds makers, the House Never Loses, gave him odds of 20 to 1 at best, 200 to 1 at worst. At noon on election day, Cambridge Analytica said you have a 20% chance of winning. At the end of the day, at midnight, I had gone to bed almost in tears because the idea of Hillary Clinton as President of the United States for me is disgusting. It's the deep state in its worst possible manifestation. My wife woke me up. She doesn't like Donald Trump, but she knows that I do. I wrote the first article on how Trump could win in July 2015. She woke me up and says, you may want to watch this. So from 12 o'clock to 3 o'clock, I watched what could only be described as the hand of God. God has a sense of humor. Okay? Donald Trump won. He took the states, and he took the states because the alt-right, the flyover country, all of the neglected white Americans across the middle of the country really got upset about how they were being screwed. The U.S. government has been systematically killing the American economy for the benefit of the banks. And they got him squeaked in. Now, he's a fringe president also. 27% of the eligible voters voted for him. Obama was a fringe president also. Hillary Clinton would have been a fringe president had she been elected. The difference is that Obama was the deep state candidate for president. Donald Trump was not. So we went through a short period here where the deep state now, Donald Trump has essentially by accident reneged on his $20 billion deal. He's been elected. Oh my God, what do we do now? Let's flip the Electoral College. Let's create this massive deep state media narrative that says the Russians hacked the election. So we should overturn the Electoral College. This is the equivalent of jury tampering. Okay? John Brennan, one of the most worthless directors of CIA in history, led this charge. I was happy to be one of the people who confronted him on Russia Today and elsewhere. And I and 26 others were able to carry the day with the public. The public agreed, and the Electoral College agreed, that the Russians had not hacked the election. The idea here was to flip the Electoral College. They didn't think they could get Hillary Clinton, but they thought they could throw it to Congress, where John Kasich was standing ready to be the compromise candidate. And we blocked that. So now we have Donald Trump being inaugurated. We also have Donald Trump trying to avoid being assassinated. So he spends his first 2 weeks after being elected picking people that he thinks will calm the deep state. Reince Priebus stands out. Reince Priebus, who has enabled and covered up pedophilia by Republican leaders for a very long time, is the ultimate servant of the deep state. The absolute last thing he wants to do is unrig the American democracy. And of course, he picked 56 people from Goldman Sachs and the Jewish religion. Not to be confused with Jews. These are bankers who happen to be Jewish, but they're also part of the Rothschild mafia. Okay? And so he thought that would calm things down. He gets into office, and all of a sudden, the media is trying to kill him every single day. And I'll just wrap up on Trump by saying that we now believe that Lynn Rothschild has doubled down. He's been promised $40 billion, and he is now a fully captured representative of the deep state. There is a competing theory, which is that he's playing 3D chess and that he and Putin have a side deal to take down the deep state. And he's basically wearing a Knoll mask, and he will eventually emerge triumphant over the deep state. The 3,000 arrests of pedophiles is one of the intelligence indicators that he may, in fact, be playing a long game. I, for one, begin every one of my speeches on alt-right and everything by saying, God bless Donald Trump. Because no matter what happens with Donald Trump going forward into the future, he did something I was not able to do for 30 years, which is he got the American people to understand two phrases: deep state and fake news. CNN, I call them the crap news network. Okay? These people are terrible.
The third thing that Donald Trump has not done, because the deep state bought him off too soon enough, he hasn't gotten the American people to understand the third element of victory or liberty, which is two-party tyranny. I am the champion of an Electoral Reform Act, and you can look that up another time. So let me move. Is that enough on Trump? Do you want more? Okay, so I take it we can move on? All right. So right now, Trump is now Obama in whiteface, the deep state candidate, and his movement, the alt-right, is starting to think about what do we do next? Well, I've put forward a proposition. Cynthia McKinney and I. ก็ในช่วงต้นนี้นะคะคุณสเตลลี่เนี่ยก็ได้พูดถึงการลงไปถึงเรื่องคำว่า deep state ก่อนลงไปถึงคำว่า deep state ก่อนนะคะก็คือรัฐซ้อนรัฐซึ่งหลายคนก็คิดว่าคำว่ารัฐซ้อนรัฐนั้นหมายถึงอะไรสำหรับเขานี่ก็หมายถึงว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มีอำนาจผ่านจากการถูกเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็เขามีการพูดถึงตระกูลรอสชาลด์ด้วยนะคะซึ่งก็มีอิทธิพลเหนือตลาดเงินตลาดทุนใหญ่ๆอย่างลอนดอนแล้วก็วอลล์สตรีทด้วยใช่ค่ะเนื่องจากว่ารัฐซ้อนรัฐเนี่ยถือว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าพวกหน่วยงานลับของสหรัฐเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็น deep state ของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะ control สื่อได้และสามารถที่จะ control หรือว่ามีอำนาจเหนือพวกแบงก์หรือว่า financial institute ต่างๆได้ในเมื่อเพื่อที่จะมาทำให้นโยบายต่างๆเนี่ยมันอยู่ในกฎเกณฑ์ของมันใช่ค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่ทางคุณสติลี่พูดถึงเรื่อง Deep State นะคะเขาบอกว่าในปี 2012 เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเหมือนกันตอนนั้นเขาอยู่พรรคปฏิรูปพรรครีฟอร์มนะคะแล้วก็นอกเหนือจากพรรครีฟอร์มเนี่ยคือไม่ใช่เป็นพรรคใหญ่ของที่อเมริกาถ้าเราพูดถึงพรรคการเมืองใหญ่ๆเราก็จะนึกถึงแค่เดโมแครตกับรีพับลิกันใช่ไหมคะแต่เขาก็ชี้ว่าลองดูคะแนนโหวตเนี่ยพรรคใหญ่2พรรคนี้ถ้ารวมกันเนี่ยก็ไม่ได้มากมายไปกว่าพรรคอื่นๆพรรคเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้รับการสนใจเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นพรรคกรีนหรือว่าพรรคอย่างโซเชียลิสต์ก็ตามแต่ว่าถ้าดูรวมเอาเปอร์เซ็นต์ที่มีประชาชนสนับสนุนเนี่ยพรรคเหล่านี้เนี่ยก็มีคะแนนพอๆใกล้เคียงกับพรรคใหญ่ๆเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเสียงของประชาชนที่อาจจะสนับสนุนพรรคเล็กพรรคน้อยเหล่านี้เนี่ยถูกกันออกไปไม่ได้ถูกให้ความสำคัญค่ะสำหรับการพูดคุยหรือว่าสปีชของโรเบิร์ตวันนี้ค่ะมีทั้งหมด4หัวข้อด้วยกันอย่างที่ผ่านมาแล้วนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับ Deep State หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดถึงทรัมป์หรือว่าโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองและการที่เขาชนะการเลือกตั้งซึ่งเขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจริงๆชนะการเลือกตั้งมาแบบ accidental หรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะชนะมานั่นเองค่ะทางคุณโรเบิร์ตสตีลีนะคะก็ได้แนะนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะไปหาอ่านได้ค่ะชื่อ Open Source Everything Manifesto นะคะก็ลองไปหาอ่านดูนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งบทความที่คุณโรเบิร์ตเดวิดสตีลีได้เขียนไว้เกี่ยวกับ President Donald Trump accidental president หรือว่าการเป็นประธานาธิบดีแบบไม่ได้ตั้งใจว่างั้นเถอะค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไว้แต่ว่าชนะโดย Twitter ใช่ค่ะก็ทางนายสติลี่นี่ก็พูดนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีหรอกมาแบบเหมือนอุบัติเหตุเลยนะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยเจฟบุชนั่นเองนะคะก็เป็นรุ่นลูกของตระกูลบุชเนี่ยก็ถูกวางตัวนะคะให้เข้ามาเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ว่าเจฟบุชนั้นก็ตกเก้าอี้ไปเพราะว่าทรัมป์นั้นเขาเรียกว่ามาด้วยวิธีการแบบเข้ายุคเข้าสมัยก็คือใช้ Twitter เขาบอกว่าทรัมป์นั้นถือว่าเป็นนายกเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นผู้นำ Twitter คนแรกและเขาบอกว่าในปี 2020 เนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยจะทำผ่าน YouTube ซะด้วยซ้ำแล้วก็สิ่งที่เข้ามานั้นทุกคนก็เห็นแล้วว่านายโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีความบ้าบิ่นอยู่ในตัวเองแล้วก็มันอธิบายไม่ได้นะคะแต่ปรากฏว่าเป็นที่ถูกใจของประชาชนแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางคุณสติลี่เขาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าเขาได้ข้อมูลมานะคะว่าอย่างรอสชาลด์ตระกูลใหญ่เนี่ยนะคะเขาถึงขั้นกับว่า
จะจ่ายเงินให้กับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะให้แพ้ให้ทรัมป์เนี่ยเหมือนกับพ่ายแพ้ไปเองยอมแพ้ไปเองด้วยเงินถึง 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐอันนี้เป็นทีรีที่1เขามีทั้งหมด2ทีรีด้วยกันที่เขาพูดถึงทีรีแรกเนี่ยค่ะก็คือลินรอฟชาร์ลที่จ่ายเงินให้กับโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะเพื่อที่จะได้ไปแพ้คราวนี้กลายเป็นว่าพอก็มีการเลือกตั้งในรอบแรกนะคะก็มีประเด็นต่างๆด้านฝั่งฮิลลารีที่ทำให้ฮิลลารีเนี่ยไม่เป็นที่น่าสนใจในการโหวตของประชาชนไม่ว่าจะเป็นด้านของอีเมลของฮิลลารีคลินตันหรือว่าแอนโทนีวีเนอร์หรือว่าประเด็นต่างๆที่ทางฮิลลารีคลินตันได้ไปประสานกับต่างประเทศก็เลยทำให้ทรัมป์เนี่ยชนะได้คะแนนมากขึ้นอีกใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ทางคุณสติลลี่ก็ชี้นะคะว่าทรัมป์นี่ชนะมาได้อย่างไรนะคะก็คือทางฮิลลารีเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีบาดแผลในหลายๆด้านนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยพอผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยก็กลายเป็นว่านายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้รับชัยชนะไปแต่ว่าประเด็นที่ถูกเบี่ยงออกไปแล้วก็ถูกชี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารแล้วก็การรั่วไหลของข้อมูลแล้วก็การที่ข้อมูลของอเมริกาเนี่ยถูกผู้อื่นเข้ามาแฮ็กได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาชี้นิ้วตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยเข้ามามีส่วนเอี่ยวทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้กลายเป็นว่าประเด็นถูกเบี่ยงไปอยู่ที่รัสเซียนะคะซึ่งณตรงจุดนั้นเองเนี่ยก็มีช่วงที่เขาบอกว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะในรอบนี้เนี่ยมีคุณูปการมากเพราะว่าทำให้เห็นถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้หลักๆอยู่ 2-3 เรื่องนะคะนั่นก็คือคำว่า deep state คือคำว่ามันมีอยู่จริงไอ้รัฐซ้อนรัฐที่ว่านี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องข่าวปลอมหรือว่า fake news นะคะคุณสติลลี่เขาบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อหลักๆของโลกอย่าง CNN เนี่ยเขาเรียกว่า C เนี่ยย่อมาจาก Crab News Network นะไม่ใช่ CNN International นะแต่ว่าเป็นสถานีเครือข่ายข่าวที่ไร้สาระแล้วก็ไม่ได้เรื่องนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางคุณสติลลี่พูดค่ะคราวนี้มันจะมีอีก1ทีรีค่ะนอกเหนือจากทีรีว่าได้การชนะมาด้วยความ accidental หรือว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะอีกทีรีหนึ่งเนี่ยทางคุณโรเบิร์ตเดวิดสตีลีก็ได้พูดว่าหรือว่าทางโดนัลด์ทรัมป์กับวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะคะหรือว่าเขากำลังเล่นหมากรุกกันเพื่อที่จะ overthrow หรือว่าเพื่อที่จะลบล้าง deep state นั่นเองนั่นก็เป็นอีก1ทีรีที่ทางคุณโรเบิร์ตสตีลีจะได้พูดถึงขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรากลับไปที่คุณสตีลีอีกครั้งหนึ่งค่ะ or a citizen saying this is what I saw. Open source information is collated data that is broadcast, is generally shared. For something to be called open source intelligence, it must be responding to a requirement. So it has to actually address a specific need that someone has articulated. And one of the biggest problems that we have in government today is that the intelligence community does not support everybody in government. Speaking only of the American situation, the secret intelligence world thinks that it's in the business of secrets for the president. The problem is that they are all liars. The president's daily brief is absolutely worthless. It's 1/2 lies and 1/2 garbage. And Donald Trump is absolutely right when he says the president's daily brief is not helpful to me. The president's daily brief, for example, does not cover all 10 high-level threats to humanity. And I will itemize them for you, not only because I'm the only person on the planet who has memorized this list, but because it makes a point. The top 10 high-level threats to humanity that were identified by the United Nations High-Level Panel on Threats, Challenges, and Change in 2004 are, in this order, poverty, infectious disease, environmental degradation, interstate conflict, civil war, genocide, other atrocities, which includes trade in women and children, proliferation, terrorism, and transnational crime. The United States intelligence community focuses only on interstate conflict and terrorism. It does not do intelligence on all these other things. And then you have all the policies that pertain to intelligence, decision support. And I'll itemize these, which I pulled out of 20 years worth of presidential mandate for change books. Agriculture, diplomacy,
economy. And everything I say is in my website, so you just have to go search there. And by the way, you can read it in what I'm told is very bad Thai, from Google Thai. Okay. Google Thai is the equivalent of German to an Austrian. So it's really not great, but you can see some of it or whatever. Agriculture, diplomacy, economy, education, energy, family, health, immigration, justice, security, society, and water. These are 12 core policy areas which are completely fragmented across many government agencies that are stovepiped. And nobody in the government is doing true cost economics. Nobody in the government is thinking about what is the opportunity cost here of a nuclear plant or whatever. So I believe we're at the beginning of a major transformation in how we do information. I would like to say that the government is working with roughly 2% of the relevant information. And I got at this through a number of ways, but one of them was my second graduate thesis, in which I studied 3 embassies and how they collect information and how that information is sent back to Washington. And just to sum it up, an average embassy will collect roughly 20% at best of the relevant information available in any given country, and they will then spill 80% of that information in how they send it back to Washington. If it goes back in the pouch in hard copy, it's thrown away, and it's not put into the digital system and so forth. So they end up on 2%. But that combined with the fact that we have a pay-to-play system means we're making very bad decisions that are not in the public interest, that are not sustainable, and so forth. I want to give you, there's so many references that you could go out and look. Denmark paid me to do a brief on open source intelligence done right. And I'll just point you at that because that's my latest best approach to this. If you look up OSINT done right, you'll get right to it. And I make a couple of points in there. Among the points I make are that there are 8 information tribes. And every country has to unify these tribes so that it can harness the distributed intelligence of its whole nation. So these tribes are the academic tribe, civil society, including labor unions and religion, commerce, especially small business, government, especially local. I mean, I understand Thailand does a very good job of pulsing the rural areas for, are you pissed off? But the question that is not being asked is, what do you need? How can we help? And so this is completely different parameters. So government, then law enforcement, media, military, and non-government organizations. So these 8 tribes, which each tribe has its own secrets, but generally there is an information commons where it's totally unstructured and inaccessible right now. And that's something that each country can fix. And one of the discussions we had at the intelligence community today was the idea of creating a national open source intelligence agency, or a national open source agency, which could usefully be based at a university, or at a university with a military watchstanding team. Because one of the ideas we have is maybe have an ASEAN open source intelligence sharing network, in which the military serves as the watchstanding cadre and gets connected to all of the other 7 tribes in each country, and then you can have military-to-military communication saying, hey, we would like to marry up agricultural intelligence from each of these countries. And now you start to get into a truly useful national intelligence construct, which is not secret, not expensive, and also not online. Most of what's online is garbage, okay? We really need to think about humans and what humans know. So my evolution, I now go into my wind-up. My evolution from open source intelligence into open source everything engineering started to happen in about 2008 when I closed my company and began thinking new thoughts. And I suddenly realized that it wasn't just open source software and open source hardware and open source intelligence, it was open source everything. I mean, open source is a mindset, it's a process, it's an approach, it's a solution. And so I wrote the Open Source Everything Manifesto.
which I'd love to see. Well, no, I would love to see translated, actually, because if you know me, you don't need to read the book. And I mean, I don't read a lot. I read enough books to be the top Amazon reviewer for nonfiction, reading in 98 categories. But by and large, I don't collect books, I collect people. Because through people, you can then go into knowledge that hasn't been published. Okay. So I realized that we had 60 opens. I actually list them in the book. 60 opens. And I suddenly realized that these 60 opens comprise an engineering revolution. Now, the foreign minister of Russia has begun talking about a post-Western economic paradigm. And you all know that the BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, and I think Indonesia and Turkey will inevitably be part of the BRICS. They're all working very hard on an alternative economic paradigm. The dollar is dead. The gold collateral accounts are about to pop up. And I don't want to spend time now on the gold war, but the United States waged a gold war against Russia from 1998 to 2001. It basically destroyed the economy with $250 billion worth of illicit gold translated into financial instruments. So Putin has actually been very restrained in relation to the United States of America over the last several years. But here are the 9 major categories of open source everything engineering. And you don't have to write this down because it's online. Just look up OSEE. Open data. So open geography, open history, open language. One of the things that consistently frustrates me is how much time we spend learning nonsense in schools. History is written by the victories. Most history books are wrong. They're simply not telling us the truth. Okay, so history for me is huge. And then language. Open decision support. Access, documents, research. No citizen should have to buy Microsoft in order to read a government document or an academic paper. We need to get to an environment in which every citizen has access to all information with open source hardware, open source software, and of course open access and documents and so forth. Open government. So open money, open politics, open standards. Right now we have a stovepipe world. Open health. Now, you have become a mecca for health tourism with good reason. The United States health system is 50% waste and is outrageous. The U.S. government, by law, is not allowed to negotiate health prices. And in fact, there's no price list in the United States. What you pay depends on what the insurance company has negotiated with individual hospitals and so forth. So open health, open cures, open procedures. I think there's a huge marketplace in alternative medicine, including traditional Chinese medicine. I think we're just at the very beginning of educating people on alternative medicine and alternative lifestyles. I mean, it's taken me a while to realize that on the Coca-Cola can it should say, if you drink me, I'll kill you. This is a fact, okay? I'm a slow learner. But I'm finally starting to understand this. Then open infrastructure. Application program interfaces. Microsoft retarded the entire world by constantly mutating and migrating its application program interfaces so that third-party developers did not have the stability with which to create all of the tools that we need as students and engineers and government officials to do intelligent analysis. Open BTS, Space Transceiver Station. Once a year, Burning Man is set up in the desert and 10,000 people dial in to a $10,000 unit and have free cell phone access in the middle of the desert. Okay? So if you have open base transceiver station, this does a couple of things. Among other things, it gives the rural poor personal cell phones with free access to the internet and ideally a national call center, so that the poor, who will never have the 18 years to spend sitting in a seat learning obedience, the poor can then be educated one cell call at a time. And ideally, the cell call is first a search and then find a 9-minute YouTube or a 2-minute YouTube. I need to fix this part.
And a lot of the poor are dealing with old stuff. For example, in Africa, I'm told, there's a lot of Romanian water pumps built in the 1950s, and nobody in the 20th century knows how to fix them. Okay, and so there's all this kind of good stuff where they should be able to dial in and either see a YouTube or find an expert, or their last resort, call the National Knowledge Center, where someone who has 6 computer screens in front of them can say, oh yes, this is how you do it, or oh yes, here's an expert I can dial in, and each expert gets national credits every time they're called and they help someone. And so essentially you're lifting up 5 billion people. Okay? Now, C.K. Prahalad impressed me enormously with his book, The Fortune at the Bottom of the Pyramid. The top 1 billion rich have an annual income of 1 trillion. The bottom 5 billion have an annual income of 4 trillion. But they buy different things. The rich buy sub-zero refrigerators at Home Depot that cost $2,000 and break down after 3 years. ก็มาถึงในช่วงที่ทางคุณสติลี่พูดประเด็น Open Source ก็คือการเปิดเผยข้อมูลเขาบอกว่าข้อมูลที่วนเวียนกันอยู่แล้วก็เราก็เสพกันอยู่เนี่ยนะคะครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องโกหกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นขยะข้อมูลคือไม่จำเป็นถูกต้องค่ะจริงๆแล้วทางรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงแค่สหรัฐอเมริกาปัจจุบันเนี่ยค่ะข้อมูลทั้งหมดที่มันมีทั่วโลกเนี่ยค่ะทางรัฐบาลอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้แค่ 2% เองถ้าพูดถึง Open Source Information หรือว่า Open Source Intelligence ซึ่งทางคุณโรเบิร์ต เดวิด สติลีก็ได้ตัวย่อเป็น OSINT นั่นเองนะคะก็จะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยที่สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์หรือว่าเอามานำมาให้ข้อมูลกับประชาชนเองค่ะก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยเวลากำหนดนโยบายเนี่ยใช้การตัดสินใจหรือวางนโยบายบนพื้นฐานของการมีหลักฐานหรือว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยเพียงเล็กน้อยมากๆนะคะเพียงแค่ 2% นะคะซึ่งเขาบอกว่าจากประสบการณ์การทำงานในสถานทูตเนี่ยซึ่งก็จะเป็นหน่วยที่รวบรวมข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานทั้งในต่างประเทศด้วยนี่นะคะแล้วค่อยส่งกลับไปยังวอชิงตันดีซีเนี่ยเขาถึงรู้ว่าไอ้ข้อมูลที่มันจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้กำหนดนโยบายเนี่ยถูกใช้ได้แบบน้อยมากๆใช่ค่ะอย่างที่เราบอกว่าเขาใช้เพียงแค่ 2% เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไปโฟกัสกับประเด็นที่อาจจะไม่ได้สำคัญต่อมนุษย์เท่าไหร่นักทางคุณโรเบิร์ต สตีลี่เนี่ยค่ะเขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วว่ามันมีเรื่องที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นความยากจนหรือว่าจะเป็นโรคต่างๆจะเป็นสงครามระหว่างประเทศหรือว่าจะเป็น terrorism หรือว่าก่อการร้ายนะคะหรือว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจหรือว่าสุขภาพของคนนั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วว่าทางรัฐบาลอเมริกาเนี่ยชอบจะไปโฟกัสที่การก่อการร้ายระหว่างประเทศมากกว่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าเขาเลยตระหนักแล้วก็คิดได้นะคะในปี 2008 ค่ะเขาคิดได้ในปี 2008 ว่าสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลแล้วไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเพียงแค่บางส่วนบางอันแต่ว่าเปิดเผยข้อมูลแบบ everything เลยทุกสิ่งอย่างมีทั้งหมด60ประเภทด้วยซ้ำแต่ว่าเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่ควรจะเปิดเผยเนี่ยข้อมูลอย่างเช่นโดยเฉพาะด้านประวัติศาสตร์ควรจะรับรู้ประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นถ้าสมมติว่าในโรงเรียนในอเมริกาเนี่ยค่ะข้อมูลที่เด็กๆได้เรียนกันก็จะเป็นข้อมูลที่เขาเขียนมาแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีหลายมุมมองหลายด้านที่เกิดขึ้นจะมีด้านภาษาด้านรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนโยบายต่างๆหรือว่าการใช้เงินนะคะในด้านของสุขภาพอย่างเช่นเขายกตัวอย่างมาเป็นโคคาโคล่าว่าข้อมูลเนี่ยควรจะเปิดเผยว่าถ้าดื่มเข้าไปเนี่ยอันตรายของมันมีอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เปิดเผยขนาดนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้าสู่ถึงประชาชนเท่าไหร่หรือว่าจะเป็น infrastructure การก่อสร้างต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นในระบบข้อมูลซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของภูมิศาสตร์ค่ะรวมไปถึงข้อมูลทางด้านการเมืองรวมด้วยนี่นะคะคือเรียกว่า everything จริงๆทุกสิ่งอย่าง
อย่างต้องควรมีการเปิดเผยข้อมูลและนอกจากนี้เขาก็เหมือนกับจะเสนอด้วยว่าน่าจะมีการตั้งเหมือนกับเป็นศูนย์ข้อมูลแห่งชาติขึ้นมาใช่ค่ะอันนี้ก็คือในส่วนของมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณโรเบิร์ตเดวิดสตีลีได้ไปพูดคุยในประเทศเดนมาร์กนั่นเองเขาก็เลยพูดถึงประเด็นว่า OSINT done right หรือว่าการ Open Source Intelligence เนี่ยวิธีการทำอย่างถูกต้องก็อย่างที่กล่าวไว้ค่ะว่าควรที่จะมีเครือข่ายในการทำ Open Source Network นะคะแล้วก็รวมไปถึงควรจะพิจารณาถึงข้อมูล8ด้านที่ควรที่จะเป็น Open Source โดยหลักไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านรัฐด้านธุรกิจนะคะด้านรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นด้านสื่อทางกองทัพทหารนะคะกฎหมายหรือว่าในด้านอื่นๆด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นช่วงที่เขาพูดถึงเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลค่ะ Open Source นั่นเองนะคะเราไปติดตามคุณซิลลี่กันต่อค่ะAquaponics allows you to do fish and plants without pesticides in very simple environments where a biosphere about 40 feet wide will feed a family of 5 for a year for free once you seed it. Okay, and the fish crap provides nutrients to the plants. It's a life cycle. It's a life cycle. And open source software, we know about that, free Libre code. If Richard Stallman ever comes to speak to you and you want to really drive him crazy, just start saying open source, open source, open source. He hates it. He thinks everything should be called free. But I think open source is the term that we're all going to have to use. And then finally, open space, open cities, open design, open innovation. What we have discovered is that the smart cities concepts that IBM is putting forward are simply code for putting communications on top of archaic artifacts and simply making the idiocy smarter. Okay? I've had this discussion about creating a smart city in Thailand from the ground up. And there's actually a location in southern Thailand. It's an ideal candidate. I met with some people from the Ministry of Science and Technology, and we talked about how they have 12 different mission areas, but each mission area is stovepiped. Medard Gabel, my friend, who was the number 2 to Buckminster Fuller for a long time, runs a 2-week design seminar in which people come in and they think they're coming in to basically design a transportation system or design an energy system or design a city, an urban feeding system, whatever. And the system is designed, the seminar is designed so that at the end of the week they have an aha experience. They realize, I can't design a transportation system unless I work closely with everyone else who is designing an agriculture system, an energy system. It's all together. And so you have to design your cities from the ground up. And you literally need to start over. I mean, I won't go so far as to say Bangkok should become a ghost city, but it's not a bad idea. I mean, I would love to see small cities all over Thailand with high-speed rail, and you have to optimize pedestrian, followed by public transport, followed by Uber, followed by privately owned vehicles if necessary. So I think we're at the beginning of a revolution. And I don't think I want to go much further than that, particularly since now that you know me and you know of the ideas, you're free to go on and do this for yourselves. You don't need me anymore. This is, I think, something that could be really, really, truly spectacular. And it would reinstate the academy as something other than rote learning, wasting my time. It's time for the academy to become central to the future of the country and central to the future of peace and prosperity. And I will emphasize that while the government only knows 2% of the relevant information, I believe the academy also only knows 2% of the relevant information. Each of the tribes is basically working with 2% of the relevant information. And you are never going to get to 100% of the relevant information until all of the tribes learn to work together and create the open source tools for information sharing and information sense making. Now, I was told by one of the people who introduced me that I had to speak about the CIA. So shall I do that? No? All right. Then what I'm going to do now is stop.
But I will say to you, I love intelligence. I love the intelligence communities. And when I ended my speech today at the National Intelligence Agency, I pointed out that I have been repressed by the CIA for 30 years. I mean, my ideas are their worst nightmare, because if I'm successful, 2/3 of their budget will be cut, and 2/3 of NSA's budget will be cut. Well, sorry about that. But I ended my speech at the intelligence community by saying, you remember that movie with James Bond where M says, James, we need you back. And he said, ma'am, I never left. I'm still there, but I am the champion of open source intelligence done right. And I am not the champion of, I am simply proposing to you that you figure out how to do open source everything engineering. Let me stop there. Thank you. Thank you, for your ก็ช่วงท้ายนะคะคุณสตีลี่ก็พูดถึงเรื่องของการ open information open source ที่ว่านี่นะคะแล้วก็ลามไปถึงเรื่องของการ open space ด้วยนะคะทั้งในเรื่องของการเชื่อมต่อทั้งเมืองหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆรวมไปถึงเรื่องการออกแบบตลอดจนเรื่องของการสื่อสารระหว่างกันด้วยใช่แล้วค่ะสิ่งที่คุณโรเบิร์ตเดวิดสตีลีได้ยกเป็นตัวอย่างนะคะสมมุติว่าถ้าหากเรามี open information หรือว่า open source open space ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้อนาคตเนี่ยมันดีขึ้นเขายกตัวอย่างเป็น smart cities ว่า smart cities เนี่ยประเทศไทยก็สามารถที่จะมีได้เช่นเดียวกันเขาก็ยกตัวอย่างว่าจริงๆแล้วว่ามันมีเมืองอยู่ในทางภาคใต้ของประเทศไทยที่อาจจะเป็นเมืองที่เหมาะสมกับการทำเป็น smart city ด้วยซ้ำการทำเป็น smart city เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันควรจะเป็น open information ในทุกๆด้านเพราะฉะนั้นมันควรจะเริ่มจาก ground up คือเริ่มจากพื้นฐานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของเมืองหรือว่าการคมนาคมต่างๆด้านเทคโนโลยีหรือว่าด้านการไฟฟ้าหรือว่าวิธีการวางแผนของเมืองเนี่ยค่ะก็ควรจะเริ่มจากตรงนั้นขึ้นไปแล้วก็จะทำให้เมืองทั้งหมดเนี่ยกลายเป็น smart city ได้ขึ้นมาใช่ค่ะก็บอกว่าข้อเสนอแนะหรือว่าแนวทางที่เขาพยายามที่จะแนะนำให้ต่อชาวโลกที่ว่านี้นะคะก็จริงๆใช้คำว่า open source เนี่ยก็คุณอาจจะฟังยากดูฟังแล้วไม่เข้าใจถึงทำให้ใช้คำว่าฟรีไปเลยคือเปิดเผยแบบในวงกว้างคือเปิดแบบฟรีไปเลยที่ว่านี้นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าข้อเสนอที่เขานำขึ้นมาอันนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ยต่อไปในอนาคตก็ชาวโลกก็ไม่ต้องการเขาอีกแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ในวงในหรือว่าเคยทำงานกับใน CIA ก็ตามแต่เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเปิดเผยข้อมูลในวงกว้างจริงๆแล้วเปิดเผยทุกสิ่งอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโลกก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาอีกต่อไปค่ะนี่คือทุกอย่างที่โรเบิร์ตเดวิดสตีลีได้พูดขึ้นมานะคะในส่วนของ keynote ของวันนี้นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราก็จะกลับไปที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งณตอนนี้ก็มีการตั้งวงขึ้นมาแล้วนะคะเป็นวงเสวนาซึ่งก็มีคุณสตีลี่เป็นผู้ร่วมเสวนาด้วยนะคะแล้วก็นอกจากคุณสตีลี่แล้วก็มีคุณโสพลองการนะคะเป็นCNN News Editor บรรณาธิการข่าวของทางสถานี News 1นะคะรวมไปถึงท่านวิทยากรท่านอื่นๆด้วยนะคะตอนนี้เราโยนกลับไปที่คณะนิติศาสตร์กันต่อand so on, which it is very much against my liberal belief and thinking. But then I don't reject your ideas, but I would like to suggest and to ask you also that can we forget about the political leadership around the world in order to create a new world post-Western domination of the past 5 centuries. And I do look at the faces of people like Mr. Tusk, Zuckerberg, Bill Gates, or even Jack Ma, and so on. These are entrepreneurs with vision for the future. And the fact that they are all involved in the IT businesses and linking the IT to everyday life, then the question is why should we be dependent on the governments or the political leaderships
I think governments or international organizations like UTO, International Telecommunication Union, or the whole gamut of the United Nations should only be providing the regulatory framework to facilitate as much of the opennesses as you have mentioned in everything. Then people with vision, who are not politicians, who are not bureaucrats, they are not part of the deep state apparatus, will be able to run the world. And the case in point at the moment is the various platforms for blockchain, for cloud funding and so on. So you don't have to be dependent on traditional institutions. And I think people could coordinate. I think the the 8 groups can link together if there were to be a platform and move. At the same time, one could also recall the usefulness of Wikipedia, providing the open source of information and so on. And I think Google could come in. There's a joke in Thailand that the best teacher in Thailand is Kun Kru Google. Like Google is the guru for everyone. So in that sense, why recourse to the Prime Minister and President, to the political leadership, whose interest would be short-term, short-sighted, more on the immediate urgency of things, but without the vision and so on. And at the same time, I don't want to see antagonism between I think the BRICS leadership and the old one and so on. Then we will be spending most of the time looking at the political confrontation and competition. But I think what we are doing here in the context of the open source is to have the people cooperate, be more dependent on themselves, and move the world in a more peaceful and sustainable manner. Thank you. Thank you. May I give the floor to Ajahn Excellency Sompong for the next remarks. May I also join Excellency ค่ะก็มาสักครู่นะคะก็เป็นการเสนอความคิดเห็นแล้วก็พูดถึงความคิดเห็นหลังจากที่ฟังคุณสติลี่ได้พรีเซนต์ข้อมูลไปนะคะโดยท่านกสิทธิ์พิรมค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะซึ่งในประเด็นสำคัญก็คือประเด็นตรงที่ว่าทำไมคนเราหรือว่าทำไมทุกคนเนี่ยจะต้องพึ่งพารัฐบาลทำไมรัฐบาลไม่แค่แนะนำหรือว่าซัพพอร์ตหรือว่าให้นโยบายต่างๆในการทำธุรกิจเขายกตัวอย่างอย่างเช่นแจ็คมาของอาลีบาบาค่ะซึ่งเป็นนักธุรกิจของจีนที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขาคิดนอกเหนือจากกรอบหรือว่าเขาดูในส่วนของยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งค่ะในส่วนของ crowdfunding ค่ะก็จะมีนักธุรกิจรายย่อยต่างๆที่สามารถที่จะมาหาทุนแล้วก็สามารถที่จะนำไอเดียของเขาเนี่ยสู่การเป็นธุรกิจจริงๆของเขาได้หรือว่าเขายกตัวอย่างเช่นวิกิพีเดียเช่นเดียวกันค่ะเป็นการนำข้อมูลจากหลายแหล่งเนี่ยนำมาเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลที่เดียวสำหรับคนก็แทนที่จะโฟกัสที่ว่าผู้นำต่างๆไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือว่านายกรัฐมนตรีต้องการที่จะดูตรงไหนทำไมคนเราไม่พึ่งพาตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าในด้านที่ตัวเองรักมากกว่าค่ะค่ะเอาละค่ะตอนนี้กลับไปที่การถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ The power in the world have been diffused to the so-called non-state actors, including the public, young people, students, NGOs, multinational corporations, so on and so forth. So in other words, we all have more power, we all have more potential, and with the IT, right now we can learn a lot, we can communicate with each other so fast. So we can manipulate and do something campaign against the politician. So what is important to the world is about the young generation. They should be brought in to engage in our task right now. So I'm glad that you mentioned about the open source, everything. That will help the young people
to learn faster than our generation. So, what is your view about the education? Of course, you mentioned that the traditional schools or traditional education system is already outdated, so we need a new kind, new methods of learning. So, would you please share your view, your wisdom with us in this regard? Thank you, Excellency Supon. And next, Kun Supon, maybe? Here, further. Okay, please. No, I was. Yes, that was my initial plan. Okay, then I would like to continue with Supon. This is also working, this microphone. Well, thank you so much for this event today, especially the presence of Steele, who has come to tell us about deep state and open source intelligence. And we also want to know deeper the difference between deep state, state within a state, and shadow government, whether they have the same role to play, and especially Trump, who has become part of deep state in the U.S. And I believe he has become more aware of the influence of deep state himself when he had tried hard to push for the passage of the bill to repeal Obamacare. That's why he failed in the first round. Second time, the establishment, which is of course the deep state in the U.S., comprising CNN and all the military and security apparatus, and of course the West interest groups in the U.S. exercising influences right now. The question is whether Trump, who has a lot of business interest, would eventually pursue his own business amidst the conflicts of interest with the deep state. That means other Western interest groups. And now we have two obviously unpredictable men, Kim Jong-un and Trump, confronting each other in this part of the world, not to mention China in the South China Sea. So, who will eventually influence the decision-making process of Trump in outlining or directing his foreign policy and international relations in regards to countries in this part of the world? Because we have seen that Trump has been going by on his word on a number of things like NAFTA, like NATO, like TPP, and the relationship and the bargaining with China on trade, on condition that China has to pacify and mollify Kim Jong-un, going to be a good boy for China. So all these things, the equations of power in this part of the world and the role for Trump, of course, by now, to play, whether he can control the deep state or the deep state can control him, and how, whether it is possible to find these two parties to come to strike common ground, sharing interests among the Western interest groups within the deep state and Trump's own business interests and his own political agenda, for him to stay on as leader of the U.S. for years or for months or for whatever. Thank you. May I give the floor to Dr. Nathan? I come today for listening only, but one word that really interesting, back to the common people, the normal people, that is my believing. I went around the world, worked in 17 years in Africa,
with a high ranking without any position. ก็เมื่อสักครู่นะคะคุณโสพลองค์การนะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็ตั้งคำถามนะคะว่าแล้วมันจะมีความแตกต่างกันไหมระหว่าง Deep State หรือว่ารัฐซ้อนรัฐหรือ State จริงๆก็คือรัฐอย่างเดียวหรือกับรัฐบาลก็คือ Government นั่นเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโสพลก็บอกว่าทรัมป์นั้นตระหนักรู้อย่างยิ่งเลยว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า Deep State เกิดขึ้นในขณะที่เขาเป็นประธานาธิบดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เขาจะต้องพยายามที่จะผ่านร่างกฎหมาย American Health Care ที่เขานำเสนอในช่วงเลือกตั้งแล้วก็ล้มเลิกโอบามาแคร์ไปแต่ว่าในช่วงต้นนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็คุณโสพลก็ได้ตั้งคำถามว่าต่อจากนี้ต่อไปเนี่ยก็คงต้องติดตามนะคะว่าทรัมป์เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะเพราะว่าตัวทรัมป์เองก็เป็นนักธุรกิจแล้วก็มีผลประโยชน์ทางธุรกิจในขณะเดียวกันก็เป็นประธานาธิบดีแล้วเขาจะทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่า conflict of interest ก็คือว่ามีผลประโยชน์ขัดแย้งกันกับทาง Deep State ซึ่งก็มีผลประโยชน์อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ประเด็นหรือว่าเหตุการณ์สำคัญในโลกเกี่ยวกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐท่าทีของทรัมป์ต่อผู้นำเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึนนั้นก็น่าติดตามคุณโสพลตั้งคำถามว่าแล้วใครล่ะจะเป็นผู้ที่มีอำนาจหรือมีอิทธิพลในการตัดสินใจกับเหตุการณ์ใหญ่ๆระดับโลกแบบนี้จะเป็น Deep State หรือว่าจะเป็นทรัมป์นั่นเองนะคะและนอกจากนี้ก็บอกว่าคงจะต้องดูว่าใครจะเป็นฝ่ายควบคุมใครกันแน่ระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่าทางฝั่ง Deep State นั่นเองค่ะมีอีกหนึ่งประเด็นที่ได้ยกขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกันค่ะว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยค่ะก็คือเจเนอเรชันต่อมาหรือว่ารุ่นใหม่นั่นเองนะคะหรือว่าวัยรุ่นซึ่งการที่ทำให้มี Open Source หรือ Open Information Open ทุกอย่างเนี่ยค่ะก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไวขึ้นอย่างหนึ่งที่คุณโรเบิร์ต เดวิด สตีลได้พูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือการศึกษาในแบบเดิมๆเนี่ยค่ะถือว่าล้าสมัยแล้วจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะเราจะต้องมีการศึกษาที่โอเพนมากขึ้นทำให้เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้มากขึ้นก็จะทำให้วัยรุ่นหรือว่าในยุคสมัยต่อมาเนี่ยค่ะก็จะเรียนรู้ไวกว่าคนในปัจจุบันคราวนี้ทางก็มีคำถามขึ้นมาว่าทางโรเบิร์ต เดวิด สตีลนี่คิดยังไงนะคะแต่ว่ายังรอคำตอบอยู่ค่ะ Thank you very much. To have you here, we are having interesting idea. I think what you said about is fighting and declaring war against the monopolized world and monopolized information. We are in the same way to go forward for the sharing society, sharing information.And if you look back into the history, you will see also this year is the year of commemoration of the Reformation, 500 year of Reformation. That was the breakthrough that Martin Luther break the monopolization of the Vatican and.I'm happy to have you here to talk about this. I would say 500 years ago, at least they tried to give information for free to all the people who could not read Latin. And it was also the same to the Western society that they have being freed from the monopoly of the church. However, after 500 years, they failed. And I would say, with the Reformation, we reconstruct a kind of monopolization through capitalism. And capitalism, at the beginning,was a kind of freedom, was a kind of liberalization. But now it turned to be monopolization. What you try to do is to break through to one another reformation. The question is whether or not the internet, the new media to connect to each other
will be able to do that like Gutenberg did it 500 years ago. I am not sure because the legal infrastructure and so on is for monopolization of information, not for the freedom of information. My question would be not only the political structure but also the people culture. How to bring this kind of reformation? I think you might have thought about it. Thank you. Thank you, Untitled. Now, please. Yeah, please, up to you. Okay, after the break. This is super. I'm so honored that I have been given so many important things to do in my spare time here during this visit. I'm just completely astonished at the quality and the thoughtfulness and the integrity of everybody I've dealt with. This has been for me a joy. Thank you. I'm going to integrate some of these questions or some of these comments because I think they touch on a number of things common to them all. First off, with respect to autocratic leaders, I've had this conversation before. There is a balance that needs to be struck. And the fact is that autocratic leaders have a lot of power to do good. And Xi has a lot of power to do good. China is hybridizing. Putin is the face of anti-imperialism. Putin is leading the post-Western movement as well as Duterte. And Modi is in charge of the most complicated country on the planet, which has the highest Muslim population in the world except for Indonesia. It also is the only country in the world that has 22 languages spoken by more than 1 million people each, which means it's got a tremendous communication issue. So I believe that we have to strike a balance. I also believe that the publics at large today are too ignorant and too divided and conquered to be effective. So we need both. But I certainly want to move away from autocratic leadership toward community family leadership. And I will single out Elinor Ostrom, who won a Nobel Peace Prize for her book, Governing the Commons. Or not a Peace Prize, an Economics Prize, Governing the Commons. She demonstrated that the only people smart enough to make regulations that are useful at the local level are the people who live at the local level. And the only people able to actually enforce those regulations are the local people. So anytime you move regulatory decision-making up away from the village, you're asking for trouble. So there are changes that need to be made. I have to say, with utmost respect, Microsoft is very much part of the deep state, and so is Google. CIA funded Google, okay? All of these people have made their fortunes by screwing the public. And I really believe that we have to have a new internet, and blockchain is certainly a critical part of that. I have a term, #Google Gestapo, which refers to the manner in which Eric Schmidt has been leading a strategy to censor and manipulate information in the United States of America. I mean, during the election, any search for Hillary plus crime became Hillary plus love. And any search for Donald Trump became Trump plus Hitler and Stalin. Okay? And this is millions and millions of dollars of undeclared illegal campaign contributions in kind from Eric Schmidt to Hillary Clinton. But now today what we're seeing is they're actually censoring alternative media. Alex Jones lost $3.5 million from Google ads because they declared him to be a fake news website, and without due process of law, they cut off his revenue. Just as PayPal cut off the revenue for WikiLeaks without due process of law. So yes, we need an alternative internet, and no, the internet today does not work. I single out Micah Sifry's fantastic book, and whenever I mention a book, I've done a summary review that you can find online. Micah Sifry's done an excellent book called The Big Disconnect,
why the internet hasn't fixed politics yet. The reason the internet hasn't fixed politics yet is because the government and the major internet leaders and all of the communications and computing corporations have been corrupt to the bone. When NSA was given the mission, I wrote the first letter to the White House on cybersecurity and how we needed to spend $1 billion a year on it. When I wrote that letter, the White House eventually gave the mission to NSA, and NSA turned around and said, well, we don't really want to protect U.S. communications and computing. We want to make it easier for us to read everything. So that was the first bad decision, but the second decision was even worse. It's now a matter of record that the CEOs of Dell and Hewlett-Packard and IBM and HP and others all agreed to put in NSA backdoors in every piece of equipment they shipped. That, in my view, is a violation of their fiduciary responsibility to every stockholder and stakeholder. So U.S. CEOs destroyed the internet in their own way. So we need to move toward a new internet, and I'm actually looking at Yandex in Russia, as well as blockchain and stuff. There are a number of pieces that need to be put together. I'm very, very upset that Eric Schmidt is actually dry running. He's testing in the United States of America a censorship system he wants to prove to China will work in China. How ironic is this? Test driving a censored internet in the United States in order to sell it to China. That troubles me just a little bit. So Google as teacher is important. I was trying to teach my son how to dismantle and put back together a 9mm pistol. And I'm old and I've forgotten. It's been a long time since I've had to clean my own pistols. And so he said, don't worry about it, Dad. And he found a YouTube video, which is part of Google, and he fixed the 9mm. There was this one little piece that had to be moved just this way. So yes, absolutely, YouTube is huge. And one of the things I would like if we had a national center that answers questions is they videotape the answer, so that every new question is videotaped and then put into this massive archive, and we just build up this whole instructional capability. The role of leaders not relevant, I don't agree with that. Although I do believe that leaders need to change. I call myself a chief enabling officer. Capital C, small e, capital O. The day of executives saying, do this because I say so, is over. Most executives have no clue. They're not in touch with reality. What they need to do is nurture the information flow into the employees and the integrity of the system. That's the role of the CEO today, is integrity and ensuring that everybody has the right mix of tools and information and permissions and protecting people. When I was a Marine Corps officer, I very quickly learned that I was not in charge of my platoon. My staff sergeant was in charge of my platoon. I was in charge of protecting my platoon from all the other officers. Okay? So there are these roles that we have to play. Power of people. I totally agree that the power of people is rising, but it's in its infancy. This is a baby that can still be killed. All right? And so I believe that if we want to move to a post-Western economic, informational, and engineering paradigm, we need the autocratic leaders. We also need at least a 5 to 10 year period of re-educating the public, of reinstating creativity among those who have been to school, and of creating a new method of education that brings the 5 billion up. And I don't mean to eliminate all schools, but I can't put 5 billion people in a schoolhouse for 18 years, sitting there saying, teacher, may I please do this or that? It's not going to work. IT today is not as empowering as some people might think. First off, we only process 1% of the big data that we have. Mary Meeker does an excellent study on this every year. We only process 1% of the big data, all right? IT today is often more of a problem than it is a solution.
particularly if you move to PowerPoint slides instead of a one-page memo. People are losing the ability to think critically. They think that they can substitute 100 slides for one page. I mean, Mark Twain said, if I had more time, I'd write a shorter letter. Okay, so we really have lost the ability to think. And I'm not worried about artificial intelligence. I'm worried about artificial stupidity, because we're embedding stupidity in our machines. And there is no oversight. The U.S. government has no understanding of the algorithms that are being used to determine things, including algorithms that are used for censorship. Okay? My view of education is the same as Plato's view of education. Plato's view of education is that it is the single most important role of government is to ensure the proper education, the fullest education of the public, and then get out of the way. Okay? We need to give the public every possible opportunity to educate and educate for free. Now, if you introduce free education, I would be ruthless about competitive standards. No more social promotions. You either make the grade or you don't. But if you make the grade, you go on to the next level. If you don't make the grade, you drive a taxi. It's that simple. So no more social promotions, no more muddling through, no more publishing PhD theses that are absolute garbage. In fact, if I were Minister of Education, you don't get an A unless you find a customer for your paper who says this paper is useful to me. So I think we have some interesting possibilities here. But I think education is central. The intelligence of the public is central. In fact, I have a vision for merging education, intelligence, and research to create resilient villages, smart nations, and a world brain. And we need to change the IT system in order to do that, but we also need to change the human relationship system. I absolutely agree that we have lost touch with one another. Lionel Tiger wrote a superb book called The Manufacture of Evil, in which he talked about how the industrial era ended family kinship and village trust and community manufacturing. And it essentially turned everyone into a slave for what ultimately proved to be the deep state. The difference between the deep state I can't pretend to be an expert, but I think the deep state and the shadow government are variations on a theme, with the shadow government being a reference to, for example, the neocons who have hijacked U.S. foreign policy. Now, General Wesley Clark has done a wonderful YouTube in which he talked about how there was a coup in the United States. The neocons hijacked U.S. foreign policy and they drove us into war in Iraq based on 935 now documented lies. Now, a lot of us knew that those were lies at the time, but our general officers and our senior civil servants allowed those lies to play, including General Colin Powell and George Tenet, former DCI, who prostituted his office as Director of Central Intelligence and was a full participant in telling 935 lies to the public, which were not in the public interest. So today we have had another coup. I have it from an internal source who works on the staff of one of the three people I'm going to name. Senator John McCain, former DCI John Brennan, and General Herbert McMaster. And call him Herbert because it pisses him off. General Herbert McMaster are traitors. They co-conspired with Israel and Saudi Arabia, which paid each half the cost of paying the White Helmets to create a false flag sarin attack in Syria. It's established beyond a shadow of a doubt that this was an improvised explosive device at ground level. It was not a Syrian attack, a Syrian Air Force attack. Okay? And there are more to come. So I personally think they should be indicted and investigated and indicted. So they're the shadow government. But at the end of the day, they're working for the Rothschilds, the Vatican, the City of London, and Wall Street. War is a profit center. And I figured out that the reason war is a profit center is because war profits the few. Peace is much more profitable.
Peace is vastly more profitable, but the profits are spread over the many, and the many aren't organized because they're not voting, and they're not, this is why I want election reform. We need to organize the many, because the only thing that can defeat organized money is organized people. And we're not there yet, but I think we have some real potential. Now, Trump and China, confrontational. It's tough. It really is. I mean, first off, you have a U.S. Navy that cannot win wars. The Chinese can take out a U.S. aircraft carrier anytime they want. We have Chinese submarines with German diesel engines that are popping up behind our carriers all the time. And the carriers are in the middle of the battle group, okay? We have Russian Sunburn missiles that move at Mach 2.6 while zigzagging, all right? There are just too many ways to take out the U.S. Navy. And the U.S. Navy is broken. We've had articles recently about how most of our naval aircraft are grounded for lack of maintenance and spare parts. The Chinese got it right when they called the U.S. a paper tiger. This is not a war we can win. And so my bottom line is I think the focus needs to be on ASEAN educating the Americans, the public. There needs to be a very strong push on educating the public against war. And I think that there need to be accommodations with China to include emphasizing a regional push for open source everything engineering, in which Xi and Putin and Modi lead the world into a post-Western engineering paradigm. Who influences Trump? Oh, this is fun. This is a really good one. Well, we can start with his daughter Ivanka. We can move on to Jared Kushner, who is clearly receiving guidance from Israel. It's not established that he is a Mossad agent, but he hasn't been properly vetted. If I were dealing with Kushner, he would be doing 3 polygraphs, one with the FBI, one with NSA, and one with CIA. Each of their polygraph divisions has their own set of skills, their own ability to really get down to the truth. I would be pulling up every email and phone call Kushner's made for 2 years prior to meeting Ivanka. I'm hoping I don't find out that he was targeted on Ivanka. But you really need to understand that for the Zionists, we are all shiksas, Gentile girls, and shiksas don't count. I learned this at Muhlenberg, where I was on the tennis team with a very, very good tennis player who was an Orthodox Jew. And he was nailing a different girl every night. And I said to him, how do you reconcile being a very religious Orthodox Jew with sleeping with a different girl every night? And he said, oh, shiksas don't count. For Israel, we are all shiksas. We don't count. And that's the single fastest way I can help you understand that the state of Israel and the Rothschilds cannot be trusted at all. To be considerate of you and your interest in any way, shape, or form. Now, Trump is right where John F. Kennedy was during the Cuban Missile Crisis. Khrushchev and Kennedy discovered that their worst enemies were their own generals. And their best friends were each other. So I humbly put it to you that Donald Trump's best friends are Putin, Xi, Modi, Duterte, and any other state leaders who want to say, Donald, all is forgiven. We'll help you. We're going to take down the deep state. Let's make a deal. We'll offer you $80 billion. I love small is beautiful, family, resilient villages. I did a briefing for Modi, which is, if you go to robertdavidsteele.com, you'll see the documents that were associated with my Nobel Peace Prize nomination. And one of them is a PowerPoint briefing that I did for Modi called Resilient Villages, Smart Cities and Prosperous Nations, whatever. That's all there. Resilient villages, I mean, the villages need free energy. They need clean water. They need open source everything engineering. And the beauty of this is that open source everything engineering scales at an affordable level. It's the only way we can deliver the global village construction set to all of the poor villages. And that will pay for itself in the intellectual and moral energy
that will come out of those villages. The future of Thailand, in my humble opinion, is in the villages. It's in the education of the villagers and the young people that come out of the villages going forward into the future. We have to fight monopolies. ค่ะแล้วก็มาสรุปสิ่งที่คุณสตีลเขาตอบคำถามที่ทางผู้ร่วมเสวนาถามนะคะตั้งแต่ท่านทูตกสิทธิ์พิรมรวมไปถึงคุณโสพนงการแล้วก็คำถามอื่นๆด้วยคำถามแรกที่ท่านทูตตั้งไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าผู้นำโลกแหละเมื่อไหร่เราจะต้องเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่ว่าโลกจะต้องไม่ต้องพึ่งพาผู้นำพวกนี้นะก็ทางคุณสตีลก็ตอบว่าจริงๆแล้วผู้นำในโลกนี้มีอำนาจมากมายที่จะทำสิ่งที่ดีๆเลยไม่ว่าจะเป็นวลาดิเมียร์ปูตินหรือว่าโมดีของทางอินเดียก็ตามแต่ว่าเขาอยากจะนำเสนอหรือว่าโปรโมทในสิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำในชุมชนหรือในหน่วยที่เล็กลงมากว่าก็คือในชุมชนหรือว่าในครอบครัวนั่นเองนะคะซึ่งเขาบอกว่าลองจินตนาการดูง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคนในชุมชนเนี่ยมีสามารถที่จะออกกฎเกณฑ์หรือวางกฎเกณฑ์อะไรให้แก่กันได้อันนั้นมันก็จะเป็นทางออกที่จะอยู่ร่วมกันได้แต่เมื่อไรที่จะต้องดึงเรื่องของคนอื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนั้นคือจะเป็นตัวที่ดึงปัญหาเข้ามาใช่แล้วค่ะก็คือมันจริงๆเราต้องมีความสมดุลกันระหว่างผู้นำกับประชาชนที่โดนผลกระทบจริงๆนะคะเพราะว่าผู้นำเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเขาสามารถที่จะทำดีได้เขาสามารถที่จะ effective หรือว่ามีประสิทธิภาพได้คราวนี้ประชากรเนี่ยก็ต้องมีความรู้มากเพียงพอว่าอะไรจะทำให้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเป็นประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการสมดุลกันอย่างที่บอกว่าคนที่เป็นผู้นำที่ดีแล้วจะแก้ปัญหาในด้านท้องถิ่นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือผู้นำหรือคนที่มันอยู่ในท้องถิ่นนั่นเองเพราะว่าเขาก็มีการสมดุลกันเข้าใจกันและกันใช่ค่ะส่วนคำถามที่ทางท่านทูตนำเสนอความเห็นออกมานะคะบอกว่าจริงๆโลกตอนนี้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นทางออกอยู่แล้วนั่นก็คือ Google เป็นคุณครูอยู่แล้วเป็นกูรูผู้รู้ทุกเรื่องนะคะแต่ว่าคุณสตีลเขาบอกว่าก็อยากจะนำเสนอข้อมูลอันนี้นะคะบอกว่าอย่าง Microsoft หรือว่า Google เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Deep State เป็นส่วนหนึ่งของ Deep State นั่นแหละเรื่องคุณสตีลบอกว่าอย่าง Google เนี่ยได้รับการสนับสนุนทางการเงินจาก CIA ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่สถาบันหรือว่าบริษัทเอกชนเหล่านี้ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากในปัจจุบันในแง่ของโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกข้อมูลข่าวสารนี้อาจจะมีการเซ็นเซอร์ข้อมูลบางอย่างหรือว่าแม้กระทั่งปิดบังหรือว่าบิดเบือนข้อมูลบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีนักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขายกตัวอย่างอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีก็คือ YouTube ถึงแม้ว่ามันก็มีกฎมีนโยบายต่างๆวิธีการอัปโหลดหรืออะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า YouTube ก็เป็นแหล่งที่ดีที่เราสามารถที่จะแชร์ข้อมูลได้เขายกตัวอย่างลูกชายของเขาที่อยากจะเรียนรู้วิธีการซ่อมของเล่นหรือว่าวิธีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็ไปดูบน YouTube เขาก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็ทำได้ YouTube นี่ถือว่าเป็นหนึ่งแหล่งข้อมูลที่ดีแต่ว่าอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้พูดกันค่ะว่าใช่อินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีการปิดบังในการแข่งขันหรือว่าในการแชร์ข้อมูลกันอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วว่าอินเทอร์เน็ตมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่คุณสตีเขาพูดถึง IT นะคะเรื่องของ IT ในโลกปัจจุบันเขาบอกว่ามีเพียงข้อมูลเพียงแค่ 1% เท่านั้นของ Big Data เนี่ยที่ถูกนำมาใช้นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ IT เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย IT นั้นเป็นปัญหามากกว่าเป็นทางออกเขาบอกว่าIT เนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอย่างที่หลายๆคนเนี่ยมองมาหรือว่าอินเทอร์เน็ตนี่นะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหามากกว่าเป็นทางออกในโลกปัจจุบันค่ะอีกหนึ่งประเด็นค่ะคือพลังของประชาชนหรือว่าพลังของคนเนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยก็กำลังเติบโตอยู่แต่ว่ายอมรับว่าณปัจจุบันก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังต้องการผู้นำอยู่ที่จะคอยแนะนำในวิธีทางที่ดีนะคะแล้วก็ต้องการระยะเวลาประมาณ 5-10 ปีเนี่ยเพื่อ
อที่จะให้ข้อมูลการศึกษากับคนเขาจะได้รู้วิธีการที่เขาสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆเนี่ยมาเป็นพลังให้กับตัวเองแล้วก็เติบโตไปกับตัวเองได้เขาก็เลยยกตัวอย่างนี้เป็นสิ่งที่เพลโตหรือว่าเป็นนักปรัชญากรท่านหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่าการศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องช่วยเหลือผู้คนได้เป็นอันดับแรกเลยค่ะเพื่อที่คนจะได้เติบโตไปเรื่อยๆใช่ค่ะเขาพูดถึงเรื่องของการศึกษานี่นะคะซึ่งก็จะเริ่มจากระดับชุมชนเพื่อที่จะยกระดับก้าวไปสู่การเป็น smart nation แล้วในที่สุดก็จะเป็น world brain ก็คือโลกที่มีการใช้สติปัญญาในองค์รวมจากข้อมูลข่าวสารที่มีการเปิดกว้างนั่นเองค่ะจริงๆแล้วถ้าพูดถึง world brain เนี่ยค่ะเขาก็ยกตัวอย่างมาว่าจริงๆแล้วอ่ะบางประเทศในอาเซียนเนี่ยจริงๆควรจะให้ข้อมูลหรือว่าการศึกษากับฝั่งตะวันตกด้วยซ้ำอย่างเช่นวิธีการทำในส่วนของธุรกิจในจีนค่ะจีนก็เป็นผู้นำอย่างหนึ่งนะคะก็ควรที่จะให้ความรู้กับอีกฝั่งหนึ่งด้วยเช่นกันก็เป็น world brain ใช่ค่ะก็ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าการไม่ลงรอยการระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยนะคะทางคุณสตีเขาบอกว่าคือเขาบอกว่าสามารถพูดได้เลยว่าสหรัฐเนี่ยเป็นเหมือนเสือกระดาษด้วยซ้ำเป็นเหมือนเสือกระดาษเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าสงครามที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ณตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสงครามที่ทางสหรัฐอเมริกาจะชนะได้ซะด้วยซ้ำค่ะนอกจากนี้เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ทางคุณสตีลเนี่ยพูดถึงเรื่องของว่าอำนาจของทรัมป์ในขณะที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยจริงๆใครเนี่ยเป็นผู้ที่ควบคุมอำนาจตรงนั้นหรือควบคุมอำนาจในการตัดสินใจเขาก็เลยพูดถึงลูกสาวของทรัมป์แล้วก็รวมไปถึงลูกเขยก็คือนายเจเรด คูชเนอร์เนี่ยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเหมือนกับย้อนดูอีเมลที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยติดต่อกันมา2 ปีเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่พบข้อมูลอะไรที่บ่งชี้ว่าทางอีวานกาเนี่ยตกเป็นเป้าหมายหรือไม่เนี่ยแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะนำเสนอก็คือเขาบอกว่าอย่างนายเจเรด คูชเนอร์ซึ่งก็เป็นยิวเนี่ยนะคะก็มีช่วงที่เขาบอกว่า chicks don't count ใช่ไหมก็คือเรื่องของผู้หญิงเนี่ยเขาไม่นับกับความเคร่งเครียดหรือว่าเคร่งครัดทางศาสนาใช่ค่ะอีกส่วนหนึ่งที่ได้ยกขึ้นมานะคะในส่วนของมิตรของทรัมป์ว่าใครเป็นมิตรของโดนัลด์ทรัมป์นั้นปัจจุบันถ้าเราอ่านข่าวเราก็จะเห็นข่าวต่างๆว่าอย่างเช่นวลาดิเมียร์ปูตินนะคะดูเตเต้สีจิ้นผิงนะคะมูดีต่างๆเนี่ยค่ะก็ต่างๆเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมี interest หรือว่าสิ่งที่สามารถที่จะช่วยกับโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช่ค่ะเขาก็เปรียบเทียบนะคะว่าทรัมป์กับทรัมป์ณปัจจุบันนี้เนี่ยกับเคนเนดีเนี่ยนะคะก็ถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่มีสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีประโยคนึงที่เขาหยิบยกขึ้นมาเขาบอกว่าศัตรูที่แท้จริงของบรรดาผู้นำเนี่ยก็คือเป็น their own general ก็คือเป็นบรรดาแม่ทัพนายกองหรือว่าเป็นนายพลที่อยู่ในภายใต้การควบคุมของเขาเองนะคะแล้วเขาก็หยิบยกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิตรที่แท้จริงสำหรับทรัมป์ในการที่จะอยู่บนโลกใบนี้ในยุคนี้เนี่ยก็คือบรรดาผู้นำประเทศอื่นๆอย่างปูตินหรือว่าสีจิ้นผิงรวมไปถึงโมดิแล้วก็ดูเตอร์เต้เพื่อต่อสู้กับใครก็เพื่อที่จะต่อกรกับ Deep State หรือว่ารัฐซ้อนรัฐที่เขากำลังพยายามที่จะนำเสนอในส่วนนี้ค่ะใช่แล้วค่ะค่ะก็เป็นเนื้อหาสาระที่เรียกว่าก็เข้มข้นมากนะคะแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยเราสองคนก็พยายามที่จะนำเสนอแล้วก็แปลมาโดยรวบนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถือว่ามีข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยก็เรียกว่าคงจะไม่สามารถที่จะไปหารับชมได้ที่ไหนด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะเพราะว่าตอนนี้วงเสวนาเขาก็พักครึ่งอยู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเมื่อวงเสวนาเริ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะกลับมาติดตามกันต่อค่ะสถานีโทรทัศน์ News One ขอเชิญท่านผู้สนใจรับชมการถ่ายทอดสดการสัมมนาในหัวข้อทรัมป์อำนาจรัฐซ้อนรัฐความท้าทายด้านเก็บข้อมูลข่าวกรองในงานท่านจะได้พบกับโรเบิร์ต เดวิด สตีลี
ประธานเจ้าหน้าที่เครือข่ายข่าวกรองโลกโสพลองค์การและกสิทธิพิรมถ่ายทอดสดจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป